dernier Huron. Triomphe, destinée, enfin ton heure arrive. Ô peuple, tu ne seras plus. Il n'errera bientôt de toi sur cette rive que des mânes inconnus. Enfin le soir, du haut de la montagne, j'appelle un nom, tout est silencieux. Ô guerriers, levez-vous, couvrez cette campagne, ombre de mes aïeux. Mais la voix du Huron se perdait dans l'espace et ne réveillait plus d'écho, quand, soudain, il entend comme une ombre qui passe, et sous lui frémir des os. Le sang indien s'embrase dans sa poitrine. Ce bruit qui passe fait vibrer son cœur. Perfide illusion, au pied de la colline, c'est l'acier du faucheur. Encore lui, toujours lui, serre au regard funeste qui me poursuit en triomphant. Il convoite, déjà, du chêne qui me reste, l'ombrage rafraîchissant. Âme servile, il rampe sur la terre, sa lâche main, profanant des tombeaux, pour un salaire impur va troubler la poussière du sage et du héros. Il triomphe, et semblable à son troupeau timide, il redoutait l'œil du Huron, et lorsqu'il entendait le bruit d'un pas rapide, descendant vers le vallon. L'effroi, soudain, s'emparait de son âme. Il croyait voir la mort devant ses yeux. Pourquoi de leur enfance il avait la flamme dont-il passait sur eux? Ainsi Tariolin, par des paroles vaines, exhala un jour sa douleur, folle imprécation jetée au vent des plaines, sans épuiser son malheur. Là, sur la terre, à bas gisent ses armes, charme rompu qu'aux pieds broya le ton. Lui-même a détourné ses yeux remplis de larmes, de ses fers impuissants. Il cache dans ses mains sa tête qui s'incline, le cœur de tristesse oppressé, dernier souffle d'un peuple, orgueilleuse ruine sur l'abîme du passé. Comme le chêne isolé dans la plaine d'une forêt noble et dernier débris, il ne reste que lui sur l'antique domaine, par ses pères conquis. Il est là, seul, debout au sommet des montagnes, loin des flots du Saint-Laurent. Son œil avide plonge au loin dans les campagnes, où s'élève le toit blanc. Plus de forêt, plus d'ombre solitaire. Le sol est nu, les airs sont sans oiseaux. Au lieu de fiers guerriers, les tribus mercenaires habitent les coteaux. Que sont donc devenus, ô peuple, et ta puissance, et tes guerriers si redoutés, le plus fameux du Nord jadis par ta vaillance, le plus grand par tes cités? Ces monts couverts partout de tentes blanches retentissaient des exploits de tes preux, dont l'œil étincelant reflétait sous les branches l'éclair brillant des cieux. Libres comme l'oiseau qui planait sur leur tête, jamais rien n'arrêtait leurs pas. Leurs jours étaient remplis de joie et de fête, de chasse et de combat. Et dédaignant des entraves factices, suivant leur gré, leur demeure changeait. Ils trouvaient en tout lieu des ombrages propices, des ruisseaux qui coulaient. Au milieu des tournois sur les ondes limpides et des cris tumultueux, comme des cygnes blancs dans leur course rapide, leurs esquives capricieux. Joyeux voguaient sur le flot qui murmure, en écumant sous les coups d'aviron. Ah, fleuve Saint-Laurent, que ton onde était pure, sous la nef des Hurons. Tantôt ils poursuivaient de leurs flèches sifflantes leur âne qui pleure en mourant, et tantôt, sous les coups de leur hache sanglante, l'ours tombait en mugissant. Et, fiers chasseurs, ils chantaient leur victoire par des refrains qu'inspira la valeur. Mais pourquoi rappeler aujourd'hui la mémoire de ces jours de grandeur? Hélas, puis-je, joyeux, en leur brandir la lance et chanter aussi mes exploits? Ai-je bravé comme eux, au jour de la vaillance, l'âge des Iroquois? Non, je n'ai point, sentinelle furtive, jusqu'en leur camp surpris des ennemis. Non, je n'ai
pas venger la dépouille plaintive de parents et d'amis. Tous ces preux descendus dans la tombe éternelle dorment couchés sous ces guérets de leur pays chéri la grandeur solennelle tombait avec les forêts. Leurs noms, leurs jeux, leurs fêtes, leur histoire sont avec eux enfouis pour toujours, et je suis resté seul pour dire leur mémoire au peuple de nos jours. Orgueilleux, aujourd'hui qu'ils ont mon héritage, ces peuples font enrouler leurs chars, où jadis s'assemblait, sous le sacré feuillage, le conseil de nos vieillards. Au son du bruit, leur somptueux cortège, avec fracas vont profaner ces lieux, et les éclats bruyants des rires sacrilèges y montent jusqu'aux cieux. Mais il viendra pour eux le jour de la vengeance, et l'on brisera leur tombeau. Des peuples inconnus comme un torrent immense ravageront leurs coteaux. Sur les débris de leur cité pompeuse, le pâtre si alors ne sera pas, dans ce vaste désert quelle cendre fameuse jaillit sous ses pas. Qui sait, peut-être alors renaîtront sur ces rives les Indiens et leurs forêts, en reprenant leur corps, leurs ombres fugitives couvriront tous ces guérets, et se levant comme après un long rêve, ils reverront partout les mêmes lieux, les sapins descendant jusqu'aux flots sur la grève, en haut les mêmes cieux,